Hallo hallo a wëllkomm zréck zu engem neie Video. Ech sinn lo a Polen zu Posen oder Poznan an lafen an 2 Deeg do eng 1500. Jo, ech sinn haut ugereest, muer wier d'Rees vill méi ustrengend a laang gewiescht an dowéinst hunn ech jo decidéiert fir een Dag méi fréi ze kommen an dann hunn ech muer e ganz normalen Pre-Race Day, kann relaxen an da lafen ech de Sonnden Owend d'Course. Jo, ech sinn de Mëtten ukomm, hunn relaxt a menger Kummer. Muer wäert ech dann och wahrscheinlech e Roommate kréien. Dës Nuecht hunn ech nach d'Chance alleng ze sinn. An elo hunn ech e klengen Tour duerch d'Stad gemaach, déi surprisingly schéin ass. Sinn d'lescht Joer schonn hei gelaf, mee do war et an engem Hotel ausserhalb, wou ech näischt vun der Stad gesinn hunn. An elo sinn ech wierklech matzen dran am Zentrum an jo, et huet seng schéin Ecker. Jo, ech huelen iech weiderhi mat. Ech si gudder Déng, geet mer gutt, d'Wieder ass gutt, gesäit och gutt aus fir elo de Weekend fir d'Course. Also jo, kann nëmme gutt ginn. Czyli najpierw byli po prostu zdublowani, czego nie zauważyłem. Jeszcze zawodnicy, jeszcze zawodnicy biegnący potrzebują, zawodnicy i zawodniczki potrzebują waszej siły danej przez aplauz. Mocno! Ech si lo um Stadion ukomm, um Warm-up Track. Et ass nach ëmmer zimmlech vill Wand. Ech muss mech sou an enger knapper Stonn. Finiszuje Hernik Team. An enger knapper Stonn waarm man. An jo, ech melle mech To by było tyle, dono. jeśli chodzi o podium, ale emocje cały Ee Stéck besser, ech hoffen dir héiert mech. Jo, 4, 17, 85 mengen ech. Eng Sekonn méi schnell wéi virun zwou Wochen. D'Course war op alle Fall besser, géing ech mol soen, wéi d'lescht, also wéi déi lescht Course. Ech hat dës Kéier méi e Grupp, net esou wéi virun zwou Wochen, wou ech ee Stéckche virlafe misst. Bis zu 700, 800 huet sech och wierklech gutt ugefillt. Et war zimmlech reegelméisseg, wat och gutt war. Mee jo, fir op 1.000 huet leider dat Meedche, wat viru mir war, den Uschloss verpasst un deen éischte Grupp an dunn hunn ech probéiert, deen ze iwwerhuelen. Also. Hatt ze iwwerhuelen an erëm do drun ze kommen, mee du ware mer scho fir an de leschten Tour an an dunn hunn all déi aner méi schnell gemaach an dat kann ech am Moment einfach nach net. Ech hunn einfach nach net dee Kick. Sou, ech hunn dat ganzt After-Race-Gespréich elo mol op meng Kummer verluecht, well dat hat absolut kee Sënn. fir do iergendwéi eppes probéieren zesummen ze schwätzen, well de Speaker einfach esou haart war. War am Fong ganz cool gemaach, well se Haut-parleuren op de Warm-up-Track gesat haten vun deem wat am Main Stadium geschitt ass, sou dass een halt alles wierklech matkrut, wann een da Polnesch versteet. Wat ech net maachen, mee et war op alle Fall eng flott Ambiance. Nee, also ech wollt einfach nach soen, wéi d'Course war, sinn ech zimmlech konstant gelaf. Hanneraus feelt mer einfach nach eng Kéier fir ëmzesetzen. Wann ee kuckt, ech war plus minus um Pak drun op der 1000 an am Endeffekt waren et duerno vir hinner 8 Sekonnen Ënnerscheed an dat ass zimmlech vill op 500 Meter. An ech weess einfach, dat ass ëmmer schonn meng Schwächt gewiescht fir ze kicken, Schaffe grad dodrunner mat Kraafttraining an och Sprinttraining an esou weider. Dat ass eppes Schwiereges fir fir ze maachen, jo, mee et ass awer esou wéi 1500 Meter gelaf ginn. Dowéinst, ech muss dat definitiv üben, trainéieren. Dowéinst si sou Coursse ganz gutt fir einfach, jo, dat bësse sou als Eye-Opener ze gesinn an einfach ze ze wëssen, wou meng Schwächte sinn an. Jo, wourunner ech elo weider schaffen. Hei ass nach eng Kéier d'Resultat, falls et iech interesséiert. Ee Stéckchen no vir erëm, dat leeft elo lues a lues. Nächste Weekend huelen ech iech op alle Fall och mat, do sinn European Team Championships an Zypern an déi Woch duerno d'Championnat. An dann. War et dat mam éischte Block vu Courssen dës Saison. Da ginn ech zréck an den Training fir e Mount ongeféier an da kommen déi nächst Courssen an ech si mer sécher, dass ech dann nach eng Kéier e Stéck no vir kommen. Jo, déi nächst zwou Courssen, vue dass et zweemol eng Championnatscourse ass, muss ech kucken, wéi wat do vun der Zäit méiglech ass, mee ech si mer sécher, dass ech mat all Course Progrès maachen, och wann dee vläicht zäitlech net ze gesinn ass, mee we will get there. Villmools Merci fir d'Nokucken an jo, ech hoffen de Video huet iech gefall, bëssen Abléck ze gesinn an da gesinn ech iech d'nächst Woch am nächste Video erëm. Ciao!